Nipi ni, March ni 9. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Luke a lian 10, a neu 38 pan 42. Martha, Martha aw, vai tampi lunghimawhin na buaipih hi. Luke a lian 10, a neu 41. A thulu: Jesu sungah tawlnga. Tuma kum 3 kum 4 lai-in khangnote lungkiat natna le zansimah a ngah uh ihmut zah kikal kizop zia kantelna khat om hi. Tua bulkanna nungakno khatin a muh ciangin khawl hun ding a thei lo tawh kibangin kei le kei kitawsawnin ihmut cim lohna le lunggimna hangin cinat lawh zah dongin na sem suaksuak ing ci-a ama genbehna ah Pasian pahtawi theih nading hun bangci zat ding cih a theihnopna pulak hi. Manlahna le lawhcinna kikal a kilamdanna bang hi ding hiam? Manlahna pen lawhcinna ahih kei leh gahphat nading kamkhap hi lo hi. Ahi hang manlahna pen a thupi penin i ngaihsun kha thei hi. Luke a lian 10, a neu 41 ah Jesu in Martha kiangah, "Vai tampi lunghimawhin na buaipih hi," ci hi. Mary pen Topa khephungah a tutna in nungzuite omzia hi a, tua pen teelhuai zaw hi. Jesu Khrist na sem nuamin na tampi sem leng aman hong mu tuam dingin i hanciam kha hiam? Kolosia lian 3, a neu 17 ah, "Kampau tawh ahi a, gamtat tawh ahi zongin na hih peuhpeuh uh a vekin Topa Jesu min tawh na hih un," ci hi. Ahi zongin ama min suangin ei le ei kigimsak ding ci lo hi. Late nambat 46, tang 10na ah, "Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un," ci hi. Nisima i sep ding kigualsukte mitsuan ni loh sangin Jesu Khrist tawh hun zangkhawm dingin i nawhtatna khiam phot ni. Tua ciang bekin tawldamna taktak i ngah ding hi. Bang hunin lawhcin nading, cihtak nading ngimna tawh manlah lua ngei na hiam? Jesu sungah tawldamna na ngah theih nading aman bang sem dingin hong sawl hiam? Kong it Jesu aw, manlahna pan ka tawlngak theih nangin hong huh in. Tua hileh Pasian na hihna thei-in ka nuntakna lawhcing ding hi. Amen.